Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onora muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot ze niki bidecor hóbor hoó zaibo, zibá niki Thaing Mya Naing asé, Mog bagir lidar, íte duniyar muntu sóiyi hísabe toraibolla ar añára e banaiti cúru goijjí de uggúa átiyar loi héng hoiyóre aijja uggúa tulotiyóre tor dhoóñr fous uggúa boni faijjí héng hoiyóre duniyar muntu sabut goríbolla kucíc gorédde éçe. Ín loi sáat dóite gile Mog bagi cúru goijjé de híyaloti tará ze niki Accembe Appue baade Ma Ba Tha ze niki asé, ítarar loi mili zuliyóre tarár moksód Rohingya koumore sáf goríbar moksód de hísabe hárek zatiye taráre sáñti diyóre tuli felai. Ehá, endilla tará uiththé de uiththé, tará uggúa powerful military boniyóre, hárek zonor support faiyóre, Rohingya ókkolore thiañlla buliyóre, endilla estemal goijjé de dahá giyé. Ar Rohingya koumor hañsé insáf baade rahám hoóde cíciyan no goré, Rohingya koumore sáf gorí borbad dibolla banaiyé de uggúa organization. Ar Thaing Mya Naing ottu zendilla óibo goi power fa forer ar takotola bona forer nizor faidare estemal goríbolla buliyóre military council loi endilla buturgo buturgo tarár din niki politician ókkol asé, ítara miliyóre Rohingya koumore foila sáf goijjé duniyattun baijjebar, ehón tará nize baze sáf gorér. Ar Rohingya koumore dóri dóri lizai lizai bañdí eri eri beca beci thiañ ókkol loi agottún Rohingya ókkolor mal doulot hótom goijjé. Ar Rohingya ókkolore áta endilla foicá yó hamaiyé, duniyar muntu Rohingya ókkol borbad zafan, Rohingya ókkolore lalci di fare, yáto domki di fare, yáto mari fare, endilla gorí tablet ókkol endilla agottún taráre hábaiyóre kuaic goijjé, baade taráre áta bisa faiyé, uitarattún tablet lager en goddó digile thiañ bicí lager de yíanolla tarattún tablet hín besiyóre tattúyo sola forer, Mog bagir order ó mana forer, ar foicá ókkol yó bona forer, endilla goríyóre tará tablet loiyóre beca beci thiañ ókkol goijjé, gorónor baade ín loi átiyar kini Arkanor mazé aijja uggúa gangster boni giyé goi de yíanore dahá zar, kintu tar zibá niki moksód asé, ibá óilde Rohingya koumore sáf gorón, Arkanor mazé cúde Moge hókumot gorón, e moksód loiyóre Rohingya koumore beca beci zulum goré, ar híte Arkani zedún niki asé, ítarar faida no goré, hítar power ore ór mikká tulibolla kucíc goijjé. Há, ítarar sáñti de endilla kessú Rohingyar átiyar dóijje de party ókkol asé buli ói endilla media ókkolor mazé leké de endilla yó dahá zar. Ar ze niki endilla camp or mazé Rohingya ókkol asé, hítarare kidnap goríyóre, dóri dóriyóre mari feler, thiañ ókkol usól gorér, ar camp or mazé fózzat bazai der, ar ek báiye ek báiye fózzator mazé duwa di fori táile goi nizor ókkolla báfibar thaim no faibo, endilla hoiyóre ze niki dahait ókkol baade kidnapper ókkol asé, ítarare thiañ diyóre zin Mog bagi ókkol asé, ítara faler de yíanore yó dahá zar. Ehá goto haillar ekkán report, zibá niki Bangladecor camp asé, Bangladecor camp ottún uggúa Rohingyare dahaiti dóri lizai, kidnap gorí endilla thiañ foicá usól gorónor baade mari felaiyóre garai felai de endilla ekkán hóbor, zibá niki Muhammod Ekram, Muhammod Idrisor fua, zibá niki Block G 37, Camp 10, Baluhali 1 or mazé táke de héndilla uggúa Rohingya zibáre niki mari felaiyé. Íbar uggúa héndilla moiye hoódde, Muhammod Ekram hoódde híbare Eprilor 3 tarikká Camp 10 ziyán niki asé, yíanottún dóriyóre loigiyé goi endilla zaga, oforiso zaga ókkolor mazé ar kessú thiañ foicá usól gorónor baade mari felaiyé. Ar íbar moiye hoódde ze niki kidnappers ókkol asé, héttun ekzon pulice dóijje, pulice baijjaiyé mottor híte ze niki zaga ókkol asé, inor babote hoónor baade pulice zaga yíanore talac goijjé de éçe Muhammod Ekram hoóde híbaré garai félaiyé de endilla lac faiyé, ar ziín ibá niki Muhammod Ekram asé híbaré ziín kidnapper ókkol asé, ítara Eprilor 3 taríkka dóri lizaiyóre yián kemp 10or marketottún endilla bammattún 3.5 lak thiañ, thiañ maiggé, thiañ hín diyé, baade doonor fore fua híbaré ódode mari félaiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki fua híbar mor report mutabek, zibá niki RSO asé, inor hodún member, zer bútore niki Muhammod Kamal bafor nam, Muhammod Kasim Camp 2 ttún, baade Zofor Alom bafor nam, Motul Husen Block D4 Camp 2 ttún, baade areggúa híbar Bonai Lalu hoóde ítara hás goríyoré mor báinare kidnap goijjé dé ar mari félaiyé dé buli hoiyóre endilla boyan diyé buli hoi, zibá niki Arkan Tribune asé, ibá mare lekké dé yiánor yó zanai. Eha Ruáingar maamela baade Bangladec loi Amerika loi sódorir taalukator babote mocora goríbolla buliyóre Amerikattún dhoóñr duwá hókumotor zimmadar Bangladecór mare sofor goijjé goto hailla giyé. Eha zibá niki Amerikar Deputy Assistant Secretary Southeast Asia Bureau lla buliyóre Nicole Ann Kulik zibá niki asé, Kulik, ibá Dhakar mare goto hailla giyé, ar zibá niki Pacific Affair uggúa dui lombor zimmadar Andrew R Harrop hoóde ibáyo Bangladecór mare zaiyóre Bangladecór dá Amerikar taalukat, Ruáingar maamela, ar zibá niki sódorir maamela asé iín, ar bilateral interest ziín niki asé iínor babote mocora goríbo buli hoiyóre hoiyé. Donald Trumpor hókumot uçónor baade foóila saatot hókumotor duwá uñsol tokka zimmadar Bangladecór mare foóila bar sofor gorér, ar zibá niki Bangladecór foreign advisor Muhammod Touhid Hossain hoóde ibár torfóttun endilla hoiyé dé, tarár delegation zibá niki asé ibár torfóttun hárek dilla maamalar babote mocora goríbo, ar Ruáinga ókkolore wafes Bormár mare repatriation or babote mocora goríbo tará, ar Bormár bútore ziín niki maamalat ókkol soler iínor babote, ar Bangladecór zibá niki ehón búr óibar babote ham ókkol gorér híinor mare ziín alok alok political party zendilla niki BNP asé, Jamate Islam asé, aró endilla lorasora gorédde ziín niki democratic organization ókkol asé, itarar loi edda ar hókumotor zimmadar ókkol loiyóre alok alok dol óibo buli hoiyóre yó endilla report mutabek zana giyé. Ar Ruáinga ókkolor maamela ziín niki asé, iínor babote yó alok goríyoré hókumot loi, zati loi, baade party ókkol loi mocora Amerikar zimmadar ókkolor torfóttun goríbo. Ar hítara endilla Bangladecót sofor goríyoré 18 tarík Eprilor mare wafes zaibogói buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Bangladecór uore hás goríyoré tarif 37 percent foijjonto zibá niki maijjé, ibáre to 98 dinolla dorhás gorónor baade tíya goráiyoré endilla tarif íbar zoriya Bangladecór ziín niki export gorédde cisbis endilla garmentor cisbis ókkol, textile ziín niki asé, iínor uore bicí asór forer. Híinor zoriya soijja manúic hom gorí féla foribó, beton homai féla foribó, cis mohónga ói zaibogói, yiánolla hás goríyoré Amerikar loiyóre héndilla mocora gorédde yiánoré yó zanai. Ehá ziín niki Israel edde Folostinor dormiyanit mukabela ziín niki larái solér, iínoré tíya goráibolla Israelor torfóttun uggúa proposal diyé, proposal híba mare hoódde, zedún niki Israelor hélaf resistance force ókkol, zedún mujahed ókkol asé, itarattún átiyar félai diya foribó, dóri loi giyé de iínoré eri diya foribó, ar 2 hafta foijjonto laráire tíya goráiyum. Héen hoiyóre Israel ar Amerikar torfóttun proposal Hamasore diyé de híinor mare Hamas e 24 gónta maijjé añára zedún niki átiyar dóijje de alliance así, itará beggúne mocora goríyore juab diyum. En honor baade aijja juab diyé de, ziín niki tuáñra proposal diyó, iínor mare añárar koumor uore óibo de zulum híinor honókkada guarantee nai, ar añárar uore zulum nogoríbo buli hoiyóre guarantee yó nodór, yíanolla añára iínore proposal yíanore reject gorí, yáni inkar gorí, ar añára bos átiyar dóijje de ekkada moksod nizore nize hefazot goríbolla, zettót mare Amerikaye Israilore becá-becí bom ókkol, átiyar ókkol foóñsaiyé de héndilla thaimor mare añára átiyar dóijje, ar Israilore zedún niki bom átiyar ókkol foóñsaiyé, iín beggúne Gazar mare ziín niki bekosúr pablik ókkol asé, itarar uore félaiyé ar kotole am goijjé de. Yíanolla añára iínore reject gorí. Dusára nomboror mare zedún niki security zone Arob dec ókkolor torfóttun gorá foribó de hísabe itarar zimmadari, hás gorí Ijiptor torfóttun Gazare hefazot goríbar furafur strategic uggúa plan ó asé, en hoiyóre hoiyé. Tesára nomboror mare honó uggúa razinama óibo de zibá óibo goi, honókkada arekbar hámla nogoríbo buli, baade Gazattún fous ókkol tulí zaibo buli, baade hár ekkada cis Folostin baade oinno zagar notáibo de híin furafur yokin duniyar muúntu bolor sáte razinama loiyóre hagos fottor loi endilla sain goríyore zettún foijjonto nofai ettún foijjonto añára nomaniyum, en hoiyóre endilla hoiyé. Ar diba yar age razinama goijjílam, ibare duniyat da Amerikaye bol donor zoriya iba báñgi faijje de, ar Israilor ziín niki wadanama asé, iba sóiyi no, itara hotá honóttor mare notife din bodin tara bekosúr manúic ziín niki asé, itarar uore kotole am gorédde hísabe añárar diba jihad asé, iba lagatar jari tákibo. Yáto añára duniyattún cóhid ói zaiyum goi, yáto tarare hótom gorí félaiyum, en hoiyóre endilla ziín mujahed ókkol asé, itarar torfóttun juab diyé de, yíanor yó zana giyé. Ar endilla juab donor zoriya goto 24 góntar bútore 14 zon foijjonto tarar air strike or mare hámla goijjé, ar háñtorgán zagar mare Israile hámla goijjé, ar becá-becí manúic ókkol dóri loi giyé goi, ar becá-becí zohóm óiye, zohóm óiye de eçé 37 zon zohóm óiye de yíanore dahái. Ehá Amerikaye duniyar muúntu hás goríyore tara tariff, zibá niki economic war, sódori larái zibá niki asé, ibare barái diyé de héndilla thaimor mare Cina zibá niki asé, ite bála mouka saiyóre endilla dec ókkol loiyóre dháke zai zaiyóre tará loiyóre sódori kaim goríbolla, ar Cina hoóde hían ekkada deri thife de, héndilla ekkada dusto dec de yían sabut goríbolla, agottún Asiyan dec ókkolor uore ítarar nezam ziín niki asé, iínore gorér. Ehá, Amerikar torfóttun ziín niki thes ókkol maijjé, baade Cinar ziín niki wapes maijjé, iínor mare ehón Cinar ziín business market asé, iín 5.6% foijjonto uore uiththé buli hoiyóre endilla duniyar budget ziín niki asé, stock market analysis asé de, iínor mare dahá zar. Ehá zibá niki Cinar president Xi Jinping asé, ite Asiyar decót tinnán foijjonto decót mare sófor gorédde, héçe foóila sátot mare Cambodia mare ítar torfóttun sófor goríyore Cambodiar hókumot loiyore becá-becí agreement ókkol sain goijjé, héçe bútore hás goríyore artificial intelligence ot tulotiyore relor rasta foijjonto tará endilla development ókkol sain goijjé. Baade goto hailla Xi Jinping Malaysia mare Kuala Lumpur ziyán niki asé yíanor mare zaiyóre zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde íba loi, baade King asé de íba loiyóre hás goríyore dolo ói Amerikattún aró Cina hoóde hían sóiyi dustó dec, ar Cinaye hoóde hotá híin hámica thífe de, ar zendilla goríyoré hoó, héndilla gorí thífe de, yiánoré biccác dibolla Cinar torfóttun kucíc gorér hoóde yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla Malaysia edde Cinar dormiyani mazé taallukat aró mozbut goríyoré, ziín niki Amerika te Amerika hoó, iín 5 bosór baade ek dhoilla ek dhoilla policy ói zagói de yiánolla Cina hoóde hían deri foijjonto thífibó de hísabe Cinar códorire muúmikká baráibolla, duniyar mazé number one business country bonibolla bóliyoré Cinar torfóttun kucíc gorédde yiánoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gán saiyó de yiánolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.